Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita ngalih hari tu enggau agih belanja sepenyampau 300 juta ringgit udah dipinta ngagai perintah besai dikena ngaga kar ungkup perambu guna tanah ba industri huluan, petengahan enggau perhiliran di Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah perintah negeri udah meri agih belanja sepenyampau 16 juta ringgit tang agi beguna agih belanja laban pengawa ngaga kar geologi dipejalaika Opis Mineral enggau Geosains Malaysia. Ku iya, agih belanja sepenyampau 300 juta ringgit udah dipinta ari Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam sebengkah aum. Mesyuarat tempoh hari yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia, saya menyuarakan perkara ini dan saya memohon tidak kurang daripada 300 juta untuk kita menjalankan kerja-kerja pemetaan geologi ini, walaupun tidak dijangka tidak mencukupi untuk keseluruhan Sarawak, tapi setidak-tidaknya dengan peruntukan itu kita akan dapat memperluaskan lagi pemetaan geologi ini. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita ba pengerami Anugerah Servis Nyulut enggau Apresiasyen Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Megeri Bandar Moodens taun 2023 di Kuching kena malam hari 6. Dato Amar Awang Tengah madah baru, ka geologi beguna amat dikena ngulihka data bekaul enggau mineral ke bisi kelebih agi mineral baru ke nadai kala ditemu. Ini adalah penting bagi kita untuk mendapatkan data-data dan berhubung dengan mineral yang ada. Mungkin ada lagi yang baru yang kita belum ketahui, ya. Supaya kita dapat membuat perancangan dari segi hilirannya untuk kita menuju kepada downstream activities. Iya madah tebal agi karnya nyelinting wilayah tengah Sarawak tajak ia dekat ke pengawak ngagak kar di pejalai serap menua ketegak pemesai kandang menua Sarawak. Nangka ke diatu ko iya ka geologi semina mungkur 400 kilometer persegi ke udah dipejalai dalam Sarawak. Ba pengerami ke sama, Dato Amar Awang Tengah udah nyuak ke Anugerah Servis Nyulut APC ngagai 9 pengereja pengawak ari moden. Kelimpah harinya, ia megak dibasa ngelancar ke Bu Pelin Strategi Moden 2023 ngagai 2030 ngau Pelin nagang penyalah makai suap gerempung OACP Moden version 02 2023. Sama datai Sekretari Mendam Moden Datuk Zaidi Mahdi. Berita nangkanya, Sekolah Primary Bangsa SJK Cina di negeri tu seruran nerima bala nembiak nadengira asal penatai raban bangsa tau ke agama. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Mada caranya megak seraris engau peminta Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg ke dekat ke SJKC nerima semua raban bangsa. Ia berjaku bunyinya lebuh pengawal nasih tanah projek ngagak bangunan baru SJKC Chunghua Debak kena arinam ke megak digulu Sapit Menteri Pemansang Induk Nimbiak Mit ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Muhammad Razi Sitam. Dato' Amar Dr. Sim Madah Baru Premier Sarawak megak udah berjalai ke bermacam inisiatif negeri strategik pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ngau tuju ngemansang ke Sarawak ngambil nyadi negeri maju bak tahun 2030 ngau merik perhati ngagai bermacam perkara nyengkaum pelajar. Kelai sukung Upis Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Perintah Lokal Sarawak yang udah merik sepenyampau 1 juta ringgit dikena nyawab belanja ngagak baru SJKC Chunghua Debak. Seraya Dato' Muhammad Razi kemega Adun Saribas madah ke SJKC Chunghua Debak yang dilampang penyerakup tegap komuniti pupu bangsa di Sarawak. Kok ia komposisi nembiak di SJKC Chunghua Debak dia tu nang ngelai ke alai majoriti nembiak datai ari ukai bangsa Cina baka Melayu, Iban ngau Bidayuh nyengkaum ari bangsa Kayan. Iya madahka kos asal ngaga blok begunan baru nya dipelaba urung RM6 juta tang nyau nambah ngeluwi RM9.7 juta ketegal rega kereban berumah niki belama. Udah nya, Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah ngetuai ke geligit Perintah Sarawak ngatur pejalai nemuai basa ngagai Sapit Kepala Menteri Ketiga Sabah ke mega Menteri Kereja Raya Sabah Datuk Insinyur Shahelmey Yahya di Kota Kinabalu Sabah kena hari Lima. Ba sebengkah penerang berita dikeluarkan Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS, Kaban Kaunsil Negeri ADUN Senadin nya mega bisi nemuai ngagai Indu Opis Maswing Sendirian Berhad serta Palan Latih Aero Angkasa Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP ke mega ba Indu Negeri di Baruh Remang nya. Ba penerang ke sama, bala delegate nya nyengkaum Sapit Luya Besai Sarawak, Datu John Wayne Chamberlain Sirau, Sapit Sekretari Mendam MOTS Selamat Jati Yanjah, Sapit Direktor Unit Perambu Ekonomi Sarawak, Julin Allen, Penyanding Penemu Teknikal Penerebai MOTS Seo Yu Hua, Perunding Penerebai Hornbill Skyway Sendirian Berhad, Bruno Navet, ngau Tuai Pegawai Eksekutif Hornbill Skyway Sendirian Berhad, Kapten Miron Kumer Ganguly. Tuju penemuai basa nya ngambi betukar penemu enggau berandau ke perkara bekaul enggau pemansang pengangkut di Sarawak enggau Sabah. Dulu ari nya, Datuk Seri Lee udah ngelawa Indu Opis Maswing Sendirian Berhad untuk keterubah pengudah pengawa nanggam sepekat pemerti ati MOU antara Maswing Sendirian Berhad enggau Perintah Sarawak enggau Hornbill Skyway Sendirian Berhad kena 27 Oktober nyen tadi. Berebak enggau nya, Raban Delegate Datuk Seri Lee mega bisi ngatur penemuai ngagai KKIP Aerospace Sendirian Berhad ianya anak serikat diempu KKIP Sendirian Berhad enggau Perintah Sabah, sebuah pakar dalam latih ngintu bilun enggau kurs bekaul penerebai. Seraya di Lundu, perayat menua nya diperansang ngambi bagi ba pengawa beranak ke pokok ke benung deras mansang di negeri tu. Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri mayuh raban beranak ke pokok udah datai ke Sarawak. Semua tumpuannya kepada Sarawak. So, gunakan peluang ini untuk mendapatkan peruntukan, mendapatkan peluang yang ada untuk membantu orang Sarawak. Jadi yang untung adalah orang kita. Ia berjaku munyinya lebuh berjadi ke pengawak nutup enggau nyuak ke sertifikat program pemansang komuniti Smart Nutrient filem teknik hidroponik kumpulan 3 di Lundu kena hari 6. Kaban Parlimen Santubong nya madah baru pengawak ngatur program hidroponik ke dipejalai ke pengelandik Sarawak nya seraris enggau inisiatif perintah ngatur pengawak bertanam betupi komersial kemeruan dalam sektor ekonomi. Berebak enggau nya belak diatur pengawak nyuak ke sertifikat ngagai 20 penyerta ke datai hari 13 genturung pendiau ngelingi kandang menua Lundu. Nguyang ngagai berita bukai. Pengawak pelajar diperhati lagi nyadi pugu dikena nyapai pemujur dalam komuniti. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Mada pelajar nang nyadi pungkak besai ke nempak komuniti ke nyulut kenyau ari kelia. Half man, half strong and half successful. A society life is one of the most vital elements that binds everything together. Quality education and not sacrifice them. Ia berjaku munyinya dengan tag jaku ke dibaca Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat, Datuk Dr. Annuar Rapaee bak pengerami makai lemai ngau konsert ngintu Jubilee Platinum Lodge di Kuching kena hari 6. Ko Datuk Patinggi Abang Zohari, Perintah Sarawak nak meri perhati ngagai pengawak pelajar ngagai bala anak Sarawak ngau nambah ke pemansang bak pengawaknya dengan berjalai ke pengawak ke baru. Bak pengawaknya mega belak disuak replika cek ngagai gerempung pengintu pengelantang ngau cabut tiket bernasib ngagai bala temuai ke bisik datai. Seraya di Mulu, sistem tagang ke digaga oleh ngintu pemanah rampak menua negeri itu. Ko Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pengeraja Kasar Imigresen ngau pemantau projek Datuk Gerawat Gala, Sarawak sebuah negeri kekaya ngau pengelain rampak menua asal. Ia mada semua raban patut ngesan tanggung pengawak besar dikena nentu ke pemanah rampak menua oleh diintu meruan ungkup rebak dudi. Sistem tagang mai bemacham produk agro-dagang temuai ke narit ati nyengkaum homestay, main asal menua nya, ngintu, bejalai neresa kampung, aktiviti ngeli sungai enggau peluang ngaga pansik. Nya nyadi peluang pemadu manah nimpai pemanah rampa menua asal di Sarawak, ku iya lebuh bejaku ba pengawa ngelancharka projek sistem tagang di Sungai Melinau enggau Sungai Pala di Mulu kena Hari Lima. Udah nya, Datuk Gerawat begulai enggau bala bukai ngelawa Sungai Melinau meri ikan ke udah dilepau sebedau nya makai kelai bejadika pengawa. Nangka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin ngalih hari, kami ngelengkaka kita enggau pengerami Anugerah Serbis Nyulut enggau Apresiasyen Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Megeri ungkup taun 2023 di Kuching kena Hari Enam. Ukas #SaluranInformasiRakyat.